Ziahziah ding hi. Halleluiah, halleluiah. Amen. I pawlpi, hih lai pawlpi ah Topan na lianpi hong sem ing hi. Amen. Tunin hih lai-ah hih teng, hih buppi, hih lam ciah teng, biakinn pan hih lam teng ka tunu ciang kuamah om nai lo, ko teng sum tungin man kizaih ah, i tanu mata, siapa tanu, i man zaih inah. Hih teng ka muh ciang mawtaw kang bek dan a mu kei ve. Ding si yang ni khat ding ciang ciang tua mu e. Topan na lianpi hong sem ing hi. Note Saici uh ci. Saici, Sai, Khaici maw, Teizang pan Khaici. Teizang pau, Tedim pau buai sang mah. Laklawh mah a sung e. Thawng Nau zong ka lungdam e. Na pa hong paipih lo, a pa ka lawm ahi ve. Ngai cih dak kingai kei uh. Ei khat hi hong a vak khawm dong a sia kap ci. Ei nih vak khawm bil mawtaw la hawl thei lo a buai si tong maw ka ci a. Tuang saling zan i phung set thei tang neng. Amah siapan hong soi mai ven. Zia lai panin ah Siamang, Heileite Siamang te pawh. Siamang ci ci, Heileite Siamang ci la ei om lo in ah. Pa Kham a cih hong soi la cin bel. Na pa, Sia Kham ei ve. Hong zawk phei vua a ci ngeng pai le nge. Halleluiah, halleluiah. Ka laibu bawl siapa ka piak bang a pin mah khon lot chin Kawl pau ta maw. Bu 400 val hong tung hi na tuni kim ta kizuak in. Hi la bel hong pom man bei ta. Bu khat om lai manin ah a pa piang ing, halleluiah. Amen. Tua pen dangka 1000 i piak zah khat a Pasian laibu pen ken manpha a sa maw. Ute naute tuni neite kong muh ciang Suangzang pawlpi ka pat lai pen phawk piak hua ka kang suak he. A hiam cileh a singkim lai a hingsak Pasian in ah siapa tawh a thak a kipan hi uh ci. A thak a kipan na hi ve uh. Na pawlpi uh pen sawtpi kum a yan a kipan hi lai. Ahi ta zong tun amah tawh hong thokiksak in tua tun a kipan thak dan in tua tun. Halleluiah. Eite Pentecostal AG te hi hang. I kim a pam a pawlpite tu bang ci kul lo. Lai Siangtho le Kha Siangtho in koici deih a na sem cih pen tu tawh Saici tu nan pai to vun. I pawlpi a sak a tuiphum na tu bang na sem vo cih duakduak hi nawn lo. Ei nasepna na Saici tuhte uh midangte in hong en ing hi zaw ngai ve. Halleluiah. Hun nunung pen Kha Siangtho nasep hi na. Tulaitakin ah Russia le American sente hong kido. A letnet pen kilak kilak ahi ve. A kikihta pen Satan pumpi hong hi lo ahi ve. Tua letnette pen a nohmiu letnet maw. Koi ciang a sen om hiam? Ti ahi ve, a kidemna uh. Letnet a lamdang nano a thuan kua hiam? Hi phot le. Hun nunung hi inah, Kha Siangtho nasep hun inah, Kha Siangtho in a pawlpi panta a lamto inga, saitite khangsak in Kha Siangtho ahih manin. Hun nunungah a om Kha Siangtho nasepna sungah suakta takin diang un. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho in hun nunung pawlpi tavuan la ahih manin. Tavuan a la Kha Siangtho sung kidia i om nak leh na lamet loh zawkzawk na lamet sangah a lianzaw Kha Siangtho nasepna lianpi i pawlpi hong tung lai. Suangzang ah pawlpi ka kipat lai inah inn ngang pan kipan a zawng teng. Zawn cihtak a zawng teng. Ka lawmte pawlkhat tun dia Tulsa om khin ta, tua pawlpi phutpa bang. Tulsa Full Gospel na lut dal uh inah. AG pawlpi khat na om. Tu dong dia kingai a keu phung kiset. Pawlpi pan. Zawn cihtak a zawng zing a nitak a zawng teng AG pan kha maw. Buai sak tak hiau. Zing a nitak an zong in, an zong a va vak inah, nitak ciang a muh ciang kikhawm in a lawp, ciak lawp in biakna sung amen a luatin kha la sa la sa in, teci bangin, Topan tunin, an tang tu hai tu zang pi, hong hi zen sa mi kan, lawm teci te pan. Min, AG te teci pan dong, an ne kha dong teci pa bang hong ci ai. Mi in a mun khat a an ngen in, khat te ba an ngen inah. Buhum bung khat pia. Inn a pai, biakinn pan teci pang hi lian ei ve. Teci pang inah. Tunin, tute, an bung khat ka nute an biate, ka innpite an bung khat pia hi. Topa tungah lungdam kong, halleluiah. Teci pang ziahziah. A inn a buh neite a lak ciangah. Ei an piak awng amau Pasian piakte teci papang ci ei ve. Tua teci a papang teng, a ta teng, Tulsa om khin ta. Zangkhong teng ta. Halleluiah. Amen. Amen na ci cih pen en ken nang a awng bek hi lo in ah, Pasian a phatin, Pasian a lungdam ahih manin nang pen hong lap toto nang Pasian a mun ngengel, ngengel, ngengel lel ahi. Tua amen pen na tungah dangka a teng a tul a a om laitak a amen cih hing hi lo in, na nuntakna a haksat laitak na tawm a, mite in hong taisan laitak a, mite in hong muan loh laitak na tawm a, amen na cih leh Topa'n na dinmun hong mu ngang lamto ing hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tu laitakin ah ka hun pen zang pakpak khol nawn lo ing hi man maw, khup a kal ing hi in ah hun sawtpi zang nge ken. Tuni sawtpi zak sawm lel maw taw. Siapa'n bel no tawh leng ngasa beng lai ni hong ci ci sawn ah. A ngasa tui la duh mah a sin koi cei suk tam ah. Kei bel kei thui lo in cia ka mawtaw nite amau thui zel sawn ah ka buai dan bel. Sia Thang Za Kap in ah nung a ka pai ua. Hei Sia Kap, nang kei sang kum khat a u zaw. Na hun zal la nuam. Suakta kei sang khang mui zaw. Mawtaw hawl sin mang hi a cin hong ci, kihou bawk leng mawtaw hawl na sin hong ci sa pai lo e. Tuni zong hawh nga cin hawh luai te kei la hawh lo ka ni ua a hawh ing kinga ka om kai ve dena kihou khan a. Nong hawh ding sa man la hong hawh ding sa ka ni ua. Mawtaw hawl sin bang hi a cin hong ci. I tam ki mang te ka tam nong kei phamawh sa lo tam nuam lele. Ang ka kalna om nawn lo i tak ciang maw. Ka lawmten taisan le kei khel a pai sei lo kei te maw. Tedim le Suangzang hi nawn lo i te maw. Halleluiah. Mawtaw ong kawm ziang zangsak piang zong naktakpin ka lung a dam a. Amah ua lai-ah Columbus ah kua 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 kuan a cih a ngen zong a ding phei a Pasian a phaphat pa hi. Pasian a sem teng le a nuntakna a pengam mahmah pa hi. Sia San No zong, o hi lai nuam hi maw, ka pa zong ut in teh ong ci hi ve man. Kei a pa tawh unau a bang hin maw, a pa pen mawtaw nasep kikuh kal mahmah. Columbus ah innkuan a nasem amau hi ve. Mawtaw hawl ti amau khut tung lum le a mawtaw a hawl le lui. Hi na Sanpi zong naktakpin ka lungdam. Ka tute uh amah mah, ka tu ngiatte, ka tu lai ngiatte. So, Columbus ah bawng, kum nih sung bawng, ka inn sung bawng nih ngo. Vok vei thum ngo zo, keel khat ngo zo. Ka tanu a amau diang ze, ning a tawng a, a van teng a bang teng pai zel in a, ka tanu pia, ka zatte. A pan ka inn nei in a, vok khat tawh hong lopsak in a, naktakpin ka lungdam. Ka it mahte. Ni khat ni tak Pasian nasepna sung amau zong hong lut hi. Tui nga ka vak pipi. Halleluiah. Na zuihpa kua hiam tel le tin tuai. Jesu nung zui le Jesu ye te sung hong babang babang. Zune khat i nung na zui le bel zune nopna lungsim na sung hong susuak susuak na. Mipilte innkuan lawng a na va pai le bel lai et nopna sangkah hong susuak. Siapa khem a pai lo cin Pasian thu le sangkah nopna hong va piang ngai ve. A talkolh vel van thu lai sin sangkah mah sosoi lai ve. Aw in leng le leu cin maw a laibute en leu ken laibute nun e en e. Kei bang ka inn nuai ah, ka inn nuai khan ah khan bawl in ka tate khan ding thungetna le Lai Siangtho silh a, zingsang nai 5 tho, thu ngen nai 2 bang thu ngen, sunte lai en, video khat lei, ka laibu teng koih. Kei ka cim ciang a dawng thawh pek laibu sai ken sei kai kei bek bus tuang in a nai 1 pai hel. Ela a omsa pawlkhatte pen dawng thawng a pai nai lo lompi khat phai ve. Bus pen kei tuang suk zel a patna pan pan kei sung dong hi el ka inn ngei a patna min a a pek a kei sung lel te buai lo kei tua sak bilbel nai 1 lang a lang min lamdang sang mah pe khat bang kei vak bang ci len ka lawm nu kom na hiam ten fung sian kei dawng thawng pek om i ngei ci oi bang na leng ci na kei pai suk lel ci. Ka cin te pai cu laibu hong en hi cian zel le lei to zel le na. Ka lawm na laibu te sial khin to lupi laibu le ling ci na. Sakat a bai ha ti kilo bi laibu maw. Maw i zi neih tawh kibang zi neih pen kum khat tong nop mah zaw te tai kheu ci i zei lo bai ve. Tua ma laibu hong i sial to kheu ci sen tuan lo et i cim te et leh zel ling. Nupa dong tu bang mai lo ia. Kiten tawh nipi khat te pha do ta te ci sei lo bai ve. A hun a hun ang nop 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 le lai ve. Halleluiah. Topan ngimna lianpi nei in ah i nuntakna hong khel a, Sia Khai zong a dam loh lam taktak pin tel in ah hong pan kiho leng nuam mahmah in ah, hong hopih dan nuam sa in ah, hih lai USA ka lawm million tampi tak om in ah, tuate tawh ka kihote zong ka tuat ciang Sia Khai hong hopih nuam ngaungai manin ah a inn sungah lut nuam ing ci in ah, tua tungin ah Pasian hong lutsak in ah naktak pin ka lung a dam a. A innkuan sungah in tanu tapate zong a mel hoih sei in ah, kei bang tapa li lian tangval nei ngei, ka tapa no bel kum 25. Tangval vive na nungak a lem bom om le ve a kalpih sei lo ka hi. Halleluiah. Tangval pali, panga ka nei na, khat dam lo, pali sinsen, a no bel kum 20 maw, tangval sinsen, lady vive maw. Ina, Topan thupha pia ing. Halleluiah. Nuamsa le ding. Ka ngaihsut ciang ka sungah a ing suak hiam cih leh, ihmut kal na tawm in Pasian thupha hong pia hi ci ve maw. Hun a pai nai lo pai maw. Ihmut kal na tawm ah Pasian thupha hong pia ci ve. Tua pen kei hi lai kung ciang lettui a sim kai. Kawlgam lamah Pasian na kisai in satin hong kingak lam man sa thum pen tawm bek hi na. Upate in kha ding pen, 50 kha ding pen, zan khua meeting i sa. Na sa kinial, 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 tawm a khan. Ka pua bu maw le ka ciu nu. Pawlpi na an sal ka buh tampi nei. Ei siate na kham pe ci zong om tuan thei lo. A kikim te in hawm tawh ci pian di. A cik zaliang tum lo ma. Ni ma lo. Te soi leng bel. Sap lei tawh ma. Ang tun. Inta siapa ti SS sai khuhna pen ken ngah ka din ngah ka tapa dam lo pan ngah maw. Tun ka tapa dam lo pa a keming ten a nai tha ngai ngah. A keming khat. Tun ka tate min tawh nai khat tuya tuya. Tua teng sum lian pen ka sa lo hi bel lan Pasian hong piak hi na. Ni zan nai khat tate ka hong nging kek kek ina. Ka ban ang sum lut. Halleluiah. Tua pen ka tun zo hi na. Ka phawk sawt nai lo ve. Lungdem tung ahi. Ka tung ing keng keng, ka sum tung ahi. Pen le, oh, hoi sai ci na. Ka zi tawh ka tai tawh, tul val, tul le zanga bang lut tung keng. Lup kawm ang lut hi. Hong ing keng, ka ihmut kal hong lut hi sung ahi. Topa hoih si ta maw, del dal si le. Topa hoih takpi si ta maw. Amen. Ka tun ciang nong damsak a, na kammalte nuamtak nong pulaksak, thu nong lungngaihsak sia. Ka lungdam sia maw. Inn lam tu laitak dangka 100 tak leng teng sum bang hi zen sa mai ciang a. Om lopi sak kha lele. Om lopi a tung nai lopi hong sak kha lak si. Man le hi ve ne tul 100 sak leu tin maw tul. Teng sum hong hi pian hi. Tute lawm mahmah hi. A hang hiam cih leh Pasian hong hehpihna lian le. Aizawl ah ka un ta ting leitung bup AG khawmpi Chennai ah a tun lai maw, 11 kum. Kei pai kai ve. Upna tawh pai to peng pang pong. Aizawl ah tai tawh kizom Sia Lal No tawh. Hun hong zangsak in ah. Hih ciang ka tun cih leitung bup AG khawmpi hong dong a pai ngak le Aizawl pawlpi lian pen a hun zang ngak kom seh pen. Lungdam tei maw deldal, suk Pasian hoih sisi maw deldal ka ci leh. Sia Lal No in, Sia Kap, ni ta ta ka hun khop leh. Teizang mi tampi a hei le a suangzang in a langzang a zang tin kisawl tam lua. Ka kisawl a tamzaw hei le te hi e. Suangzang hei le te hi vio. Teizang pa tel ka sak ven. Tua deldal na cih pen thei het kei ngei ung ci. Kei zong kong soi nang dang sei nuan, sei nuan tuan nawn lo ci kai ve. Deldal hoih deldal hi pong le nena. Hi dekdak ci bang dah hi le nena. Zol deldal ci bang dah a deldal pen hi pih ci om sei lo. Pasian nang hoih deldal a hoihna kisoi sei zong nawn lo. Halleluiah. A hoihna soi zong hi nawn lo. Ei hoih i kisak lohna mun Pasian puah nuam ong sa mahmah. Ei dam lo i kisak laitak Pasian in ong damsak dan in amah ham, amah kipak ta mahmah hi. Amah manlang mahmah hi. Sum le pai nei lo ciang Topa muang a i nuntak pen Pasian a lungdam mahmah hi. Mite soisiat mahmah laitak a Pasian muang a Topa ong soisiate tung na thupha luangsak o a cih ciang Pasian in a luansak i ngaklah a mai na a luansak zah ei a zah sawm ei tung ong tung ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah ka soi ong zom leh tungin ah pawlpi pen na lungtang uh a kipan danin tuat kituat leh thak hun hi lai a maw. Ka soi nopna Pentecostal AG in ah thulung thuzung nei hiang. Thu nei hiang. Zung let nei nei thu 16. A laibu in ong ken ong puang thu 16. Thu nungta 16 te tu a kinga hi. A kinga maimai hi lo hi. Pawlpi pen a kipan maimai hi lo hi. Thulet 16 te tawh a nungta hi. Tua tuni in ah hih pawlpi a kipan pha nan na lungtang kituat un nan. Pawlpi ka suang dak kei pat lai-a ka makaipa pawlpi phutpa tun zia Tulsa tu pai ong kamsoi khat pen phawk laking tung kawm leng. Hei, ong ki, ming hi zang mah kikhawm le na. Tetti papang un, papang, papang un, lungdamna koko, koko un. Thu nak takpi nong ngen un, biakinn ang pai un, thu ngen un. Piakhia ziah un, na neih lohpi mah piakhia ziah un. Nidang ciang i pawlpi ing lian inga, tu dong ciang nau hong dong, na piakhia man nawn lo ing, thu na ngen man nawn lo kha ung hi. Tun tawm mahmah ahih manin i veksakin saici bangin thu ngen leng a hampha hi hang. I tawm lai-in Pasian dingin ah saici bang kidawh un ung ci ngei ve. Halleluiah. I tawm lai ciang tetti pang un. Tu zong kum bang zah ciang 500 bang na fak uh ciang tute kawmah tetti zong pang man lo khang hi. Hih biakinn in, hih pawlpi in saici tuh un, saici pen tam kul lo hi, a tawm bek. Tawm no ci kang man lingleng in tu saici pen. Tua man hih lai-ah Pentecostal AG pawlpi manin ah lungdam ko vun. Halleluiah. A piangna sempo ah na bangkua sungah, na hek na tatna sungah lungdam ko, ngaihsun ngaihsun un ah lungdam ko vun. Biakinn ah lungdam ko vun. Lungdam ko pen kha sungah suahtakna khat le AG pawlpi i zat mahmah khat hi. Lungdam ko vun. A nihna, khauhtakin thu ngen un. Amen. Sawhciau tawmkhung a thungen maimai hi lo. Tua ka soi pen. Ka makaipa uh pen tun dia Tulsa om nginge na. Ngalkap lui khat e, khauh pai lei kisa hi mahmah lo. AG a phuah a pa tawh kibuai hi lian. A pa pen tui dia lamte maw. Aman AG phut lian. Bem tawh zawn ti ta zawng hi lai. Hi mahmah lo. Na zong sem thei mel lo. Hau sang sem lai. Hau sang sep tak cianga a thunget khawl tawh ka ci uh le khawl vet lo. Zingsang nai Tedim pai ing pen zingsang khuazan pia pai pen zingsang nai 9 man nai lo thu ngen. Sau lai sa tingte min thu ingte a inn a pai min ngak lah. Biakinn a pai inah biakinn tua lah ngak dimdim min. Oi, ka thunget um i tia a thunget khawl tuan lo mah. I la min thung pa ung pai ka min thung om te khawl pak te ci bel lo ama thunget a hun khat a cun dong. Biakinn mai-ah mite khawl hi tiat a man tua bang. Thu nget tih tak a ngen ai. Tua manin Suangzang AG pawlpi, Tedim ngambup pawlpi sungah lawmte a pau le a niam lela hi khol lo hi. Suangzang pana Pasian nasem tampi kipai kheh ta hi. Tua ka tih teng sem buk Tulsa inn tawh lo tawh om khin ta lamdang. Tulaitakin a mi lakah inn an a ngengen teng hi. Hi mahmah lo, heh puai lei ven. Si dawt lian zawng uh. A yang amau un ah a kammal sungah pia khe ing, thu ngen ing, lungdam kawm kici hi lel lai. Sun zong na sem mel lo. Na sem leng ihmut suakin biakpiakna kipia sei lo ci zong. Tulaitaka ten hei Suangzang a kim le pam ten mi ze teng ung ci hi. Biakpiakna pai na tu le la san thu ngen diangin san khop a tu diang diang lelin. A tu teng pen Zangkong ah Tulsa leng mang khin ta a lamdang. A masan Pasian lungdamsakin. Halleluiah. Pasian tungah lungdam kawmin. Na pianthakna lungdam kawmin. A nihna thu ngen in. Pasian tawh kihom in. Antangin thu ngen un. Ka biakinn ka kibel ka biakinn tungah a thupisak pen antanga thungetna hi. Sia Kam Pu hong paito. Hong paito inah crusade bawl. Sawtpi tak sa khat bang tam e. Piakkhiat nang hong sinsak e. Piakkhiat ing hong ci zong. Tu le pawi bawl ing, kha pawi bawl ing hong ci lai maw. Sia Kam Pu a thei na om tam maw. Pi Dawta lam pan. Tu le kha pawi bawl ing, kha ankuang lui khawm ing ci nawh. Ak khat tek, Sia Kapte nang ngo ing ci nawh. Ka lai sai, ak luang 40 ngo kai ve bo. Nupi tena ak khat, Sia Kam Pu zong khat bangin ak khat siksak lai ve. Ak lu ka sat tanu 40 bang lawh di mai ve. Tu bang hong hi in pat tai na. Tua piakkhiatna tu dong ciang mah hi lai. Om lopi mah pia khe ngaungau mai ve. Tu-in Pasian lungdamsakin pawlpi kilamtohna na hi sawm. Sa khat suabi hoho kul khol lo. Thu ngen un. Pasian pahtawi un. Thu ngen un. Thu ngen un. I pawlpi ah Topa hong lungdam, hong lungdam nak leh thungetna panin cinate hong piang ding hi. Mawtaw, cinate hong dam ing hi, mite hong zuan ing hi. Hun zangte na Pasian Kha Siangtho nang sem ing a, khat lo la lianpi hong piang a, i pawlpi pan ngupngah ming kibehlap ing hi. Tui poh le Topa a pawlpi hong lamto ing hi. A lam ing zawpa pen Topa hi. Topa in ah tua pawlpi a lam nangin hun nunungah Kha Siangtho zang hi. Kha Siangtho letnep a thumna ka soi nop ah piakkhiatna kisin taitai, kisiat taitai. Ne zang hi lo. Nei lo pipi mah ci kheh taitai. Tua ka cihte bang pen pawlpi pante mah nei het lo. A zangah a nei popo antang hai sawm a nei le hai sawm tawh zin do a, kei un tua tung an vak tuk ci zen sa mai ve. A sum a neih laiteng zinte pia zel ci bang. Zin do hanciam mahmah kai bo. Tula ka sai tutu hi. Tua men sai ci a nihna kamtuam tawh biakpiakna ka bawlna kamtuam tawh thu ngen ngiatngiat. Pawlpi i kim a pam a RC Tuiphum a tua om hi. Tuate kawmah a lamdang bek kipan ahih manin i lamdanna khat dong kilangsak ni hang hi. Halleluiah. Amen. Kamtuam pen AG pawlpi i lamdanna hi. AG pawlpi in ah tuni AG pawlpi biakinn ahih man tua a pau hi, mun dangah tua pau thei lo hi. I lamdanna, distinctive, i lamdanna, i vuih tita, mata i lamdanna kha pen Pentecost in Kha Siangtho hong kibua ciang kisang hi. Tua hong kibua, Kha Siangtho hong kibua, nungzuite sungah hong lut, tuate sungah a lamdang pen a hiam cih leh meilei bangin mite sungah a lut hi. Kamtuam hi tua pen. Kamtuam tuam tawh a pau hi ci. Kha Siangtho in hong dim hi ci a kitelna pen a masa pen ah ei AG ten kamtuam tawh a ci hiam hi. Tua kamtuam pen kha sungah kibualna hi na. Tua hun nunung a nasem ding pa kha sungah i kibual loin Pasian nasem ding pen kipat ki-om thei bek lo. I thei lo. Tua i letnet ai ve tu, i letnet. Tua letnet tawi lopi in lungdamna thu na pulak nai kei a ci lai. Topa Jesu in ah, Siamah Zing Ngam leimong na na pai hun a zong in ah, Pentecost in ah Kha Siangtho na ngak un lan, na ngah un lan tu tak ciangin ah teci in na pai kei. Kei Kha Siang kong piak Kha Siangtho sim lo teci in pansak note sung om lo ahih manin tu na ngak le uh cin maw, tua na vanzat ding na uih tawl kul lo hi. A ci hi. Tua a kilamkhiatna kamtuam, kamtuam tawh thu ngen. Nai 3 sung thu ngen ning nai leh nai 2 kamtuam tawh pau. Zangkong ka sangkah lai ka sia kun tua, tua hilh khai. Nai 2, nai 3 sung thu ngen ning pa na kiciam nai leh nai 2 kamtuam tawh pau. Kamtuam tawh pau pen Pasian tawh kihona hi na. Eite ngaihsut zong hi lo ve. Kha Siangtho in ah eite deih bangah en thu ngen kim thei lo, ente ngen leng si le sa bek ngen ngen, Pasian lungdamna ngen thei lo ahih man Kha Siangtho in eite tungtawn in ah Pasian kiang thu ngetsak ahi. Amen. Kha Siangtho in eite tungtawn ah Pasian lungdamsak ahi. Kha Siangtho in eite tungtawn ah Pasian tungah i thum theih, i thum theih lo, i tel lo teng pen hong pulaksak in dawimangpa'n thei lo hi ci. Kha tawh, Kha Siangtho tawh thu na ngen leh dawimangpa'n thei lo hi. Tua i papau teng, Topa tung pian i theih teng dawimangpa'n thei khit uh leh phiat uh leh bo mangsak hi. Ang kamtuam tawh thu na nget takte tua pen dawimangpa'n thei lo ahih manin ah Pasian kiangah a tung hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. I thungetna pen kamzual lel hi lo in ah Pasian kiang a tu ding kul. Tua Pasian kiang a tungsak thungetna pen kamtuam tawh Topa hopihna. USA ka tun tawh tua ka soi cil nai. Tua pen a taktak thu a soi hiam. Amen, amen. Tunin i hun zat in kibeh, kilaih lian ei. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat sim khupot i tong ei. Pawlkhat ten Lai Siangtho sial lopi hun le nang hong a ci pawlkhat pen. I soi thu pen Lai Siangtho sung ei la pen kei man man a sai. Tua ahih ciangin mihai bangin om kei un la ci. Mihai bangin om kei un la, Efesa Lai Siangtho, Efesa le a lian 5 a no 17. Mihai bangin om kei un la, Topa deihna bang hiam ci-in theitel un. Hong amsak thei lenggah zu kham kei un la, Kha Siangtho tawh kidim zaw un. Hih lai-ah mihai bangin om un ci. Topa deihna kantel un ci. Tua leh a zomah, tua banga Topa deihna na kantel teh, hong amsak thei, hong buaisak thei lenggah zute hong ci ci a vun nana, zute sate ci lo in ah, Kha Siangtho tawh kidim in om, tua pen Topa deihna hi ve. Hih lai-ah a i ciam leh mihai bangin om kei un. A piangthak sa tate mihai bangin om kei un. Topa deihna bang hiam ci-in theitel un ci, Topa deihna bang hiam. Tua leh na nuntakna pen mihai bang om in Topa'n deih lo hi ei. Halleluiah. Amen. Mihai bang om in Topa'n deih lo hi ei. Angtak nung a sosui ngiang hi. AG pawlpite saibat suang len lan hiang. Ei i sungah AG dan mah i om kul hi ngei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hih lai-ah mihai bangin om kei un. Topa deihna bang hiam ci-in kan un. A zomah Kha Siangtho tawh kidim ci sung ahi. Topa deih bangah om cih pen Kha Siangtho tawh kidimna hi ci. Tute sungah i lak pen kamtuam pauna hi ci. Kamtuam pauna in ah mi dawimangpa'n dong tel lo hi men, Pasian tawh dai dek a kizopna hi manin ah daihna maih pau a lianpi hi ci. Hun nunung pen saui sautangte a lamdang lo, lamdang lo, kibawl, kibawl, kibawl in a lamdang na no van leng a van lang lo, ngalvan a neite in ah leitungah thu le uk za za ngai hi. Tua man Pasian in ka tate aw, mihai bangin om kei un aw, mihai bangin om. Hih leitung na zawh nang un mihai bangin om het un. Topa deihna a hiam cin kan un. Ngah thuk lai inah kha tawh kidimin om un. Hi sung hi. Telsiam hia? Bel khat tek Topan thupha pia tek ta hen. Amen. Tua manin tuni inah Kha Siangtho tawh kidimna lamah a pai vat i hi ta ve. I thu kawng kihei ei. Hih lai-ah Kha Siangtho tawh kidimin om un. Kha Siangtho tawh kidimna i cih pen mi tampite inah vang hong a tuat ei. Kha Siangtho kidim ingin vangliatna ngah ingin hi ngawp ing cih bangna a la pawh hawh mai. Ang Kha Siangtho tawh kidimna inah koi la pan lang hiam cih leh tuni-in Kha Siangtho tawh i kidim takteh ai teng piang zei hiam cih tuni-in tu kikum leng ka ut hi. Hun sawn na sa ta uh hia? Tu bang dong kong tun. Ei biakinn, ei ite biakinn mawk a tua teng a soi hiam na ngei. Mun dang khat a soi leng koite dam kici ci no. Halleluiah, suak ta ngei, halleluiah. Nuam ei, nuam ei, nuam ei. Hih lai ai soi ing ka hiam cih leh. Stephen nuntakna en ing hiam? Kha Siangtho tawh kidimna. Stephen pen pawlpi upa hi, nungzuite hun lai inah pawlpi upa in amah kha tawh kidim hi ci. Kha tawh kidim in a lungdamna thu le Israel-te tangthu a sut dikdak a pulak se hi pan. Ang cih leh Kha Siangtho tawh kidim ahih manin Israel mite tangthu teng a neng a tong a soikhe inah tetti pang ahi ve. Tu le amah pen Kha Siangtho tawh kidim hi ci. Ahi hangin Stephen in Kha Siangtho tawh kidim in vantung ettoh leh ci. Pasian vangliatna le Pasian taklam a ding Jesu a mu hi. Amah in en un, vantung kihong a Pasian taklamah mihing tapa a ding ka mu hi ci. Kha Siangtho tawh a kidim Stephen nuntakna hi tuni-in i soi sawm. Stephen inah suang tawh a deng lumingte Jesu min a tetti panna hi tua pen. Kha Siangtho tawh i kidim takte maw, nuam inah, ngualzo inah, lenghang ing cih bang lam bek zong hi tuan lo. Tetti panna, haksatna munah Jesu min tawh din zawh tentanna ing a, Kha Siangtho in thangpiakna zong hi. Topan minthanna ngah ta hen. Stephen pen hih lai-ah Jesu tetti pang hi. Jesu tangthu, ngupna thu soi ziahziah inah a soi leh a kima Judah mite in suang tawh den lup sawm hi. Kha Siangtho tawh i kidim leh Jesu tetti pang hi hang. Kha Siangtho tawh i kidimna inah Jesu pen Topa hi cih i pulak sek nang hi. Topan minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho tawh kidim inah kei met nang, kei hamphat nang hi lo hi. Tu hi masa lo. Kha Siangtho tawh kidimte in Jesu pulak hi hang. Halleluiah. Jesu pen Topa hi cih tetti a pangsak Kha Siangtho hi. Tua i pawlpi in tua tetti i pan leh pawlpi bel ut tel ut tau leng khang hi mai. Pawlpi khan ing na ut khol lo le bel soi sese lung e. A ut buk soi le ling. Pawlpi kha ding pen Topa tavuan hong piak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Stephen inah Kha Siangtho tawh kidim in ci. Kha Siangtho tawh a kidimte Stephen pen ai ci om hiam cih leh vantung lam en to hi te ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh na kidim leh tunglam nate lungling hiam? Tua banga om tak ciangin ah Pa Pasian mai-ah Jesu a ding mu hi ci. Kha Siangtho tawh a dim takte aman Jesu mu hi. Ute naute, tuni Kha Siangtho leitung hong kut, hong lutna pen, hong tuakna pen a hiam cih leh Jesu pen Topa hi cih i muh nang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho bang luah ta in. Kha Siangtho bang luah ta in. Kha Siangtho hih pawlpi luah ta in. Jesu a mu mi kibehlapsak ta in. Kha Siangtho tawh kidim mi behlapsak ta in, u Topa. Stephen in ah nang hong muh tak ciangin ding in ah, nang zong Stephen i thuakna teng na muh ciangin ah lungdamin Pa Pasian lam pan na din bangin na mi na tate dong ding ta. Tuni-in Stephen khai mataw. Ai ve, i tangthu hong tuam ai ve, ka kingin het lo ai ve. Stephen khai, sia khai bang pen a natna pan a dam het lo ing cih min tampi in tuat khin ta. Aman a mang, zan in a mang hong soi ai ve. Pasian vakpipih, vakpipih ai ve. I hat loh laitak, i dam loh laitak, i lungkiat laitakin Kha Siangtho in taisan na sak leh hong ompih i san zaw hi. Stephen in ah vantung en to hi. Stephen pen a kiang a ten Judah-te ngalkapte deng lum in a kisawi laitak. Stephen in ah vantung lam en to hi. Ute naute, i bangkua tungah lungmanna i nei hiam? Vantung lam en to dih tawng, thu ngen tawng Topa hopih ing hi hang. Halleluiah. Tui leh Topa kiang pan hong pai a vangliatna eite tawh hong omkhawm ing hi. Jesu mu hi ci. Tua nambat khatna, Kha Siangtho tawh kidim ing hong ci a, sawlna hi tua pen. Kha Siangtho tawh a ut leh dim ing, ut leh dim lo ci hi sei lo ve. Dim ing ci hi. Kha Siangtho tawh kidim ing cih pen sawlna hi in ah Topa deih hi. Tua Kha Siangtho tawh kidimna in ah a deihna hiam cih leh leitungah Jesu pen tetti pang nawn lo in ah pawlpi vai zong na tutuam zong tetti kipang sei. Ang Jesu min mahmah tetti pangah i om theih nangin Pasian in hun nunungah Kha Siangtho hong buak ahi. Tua manin ah Stephen in ah Kha Siangtho tawh a kidimte khatna Jesu mu hi. Tua a muh Jesu pen a dinsa hi ci. Lai Siangtho tawh dinsa Jesu om cih pen tam om het lo hi ci. Vangliatna tu hi cih pian maw? A vangliatna tu hi ci. A ding taktak Jesu a atna tam het lo hi ci. A yak Jesu in ah Stephen i haksa takah a thuakna le tunglam en to a Kha Siangtho kidimna teng tawh Pasian lunggulh a a et toh pen Jesu in a din khawmin pakta leh manin hong dinpih hi ci. Ute naute, haksatna i tuak laitak Jesu aw, Jesu aw ci a na kikona vantung pan Jesu in a vantung panin ah hong dinpih, hong pakta in hong dinpih. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen, amen. Suang tawh den lup ing a amah kisam kheh ta. Suang tawh den laitakin ah Topa, Stephen ai ci hiam cih leh Jesu a muh pen aman mu tel sinsen ahih manin ah a sing kihta nawn lo hi. Jesu muh teltalna in maw nate kihtak nawn lohna hi. Sing na tawm nang phamawh kisa nawn na piakkhiat ding khat pen Jesu ahi na tel nak leh pek a ngam lel ing. Nungta ngam ing. Tua pen Jesu muh tawh kimuh teltalna. Stephen in ah Jesu pen mu tel sinsin ta, tel sinsin a Jesu a ding mu ahih manin aman a sual in ci-in ah a sungah suahtakna lianpi khat ngah ahih manin Topa Jesu aw, ka khang la ta hi ci zo lel. Kha Siangtho tawh kidim nuntakna in ah i pumpi kha pen, ei i nuntakna pen ei a hi lo in ah hong neipa om hi cih kitelna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntakna Pasian kha in hong nei hi. Kei hi nawn lo in ah Jesu honpa ngumpa ciang i san ni pan kipan vantung ngam mite kihta in ah Jesu tawh kizomte ahih manin ah i kha, i nuntakna kha pen ei hi nawn lo hi cih kitelna hi. A takin maw piangthak le piangthak lo na tel nop uh leh leitung nate bek a sosoite pen piangthak a ciang si le sate. Vantung thute mah i soi tak ciang tu-in kha mite i hihna hong kilangsak hi. Hih lai-ah ka kha hong la ta hi. Ama nuntakna pen amah i hih loh lam aman tua a muhpa Jesu a hih lam tel sinsen, phamawhsa lo, lau vet lo. Om sinsen lo. Tua tak ciangin aman a nuntakna kha pen amah i hih loh lam a telsak pen bang hiam cih leh Kha Siangtho hi. Kha Siangtho tuni i nuntakna kei a hi lo, hong bawlpa, hong neipa kha lo mi i tel tintenna pen Kha Siangtho tawh kidimna hi. Hun nunungah Paul in a vaisak tua hi. Ama kha pen ama hi lo ahih lam aman tel in ah ka kha hong la ta in ci. Pasian kiangah thu ngen hi ci. A deng in suang tawh deng mite kisawi sinsen hi mah taleh aman a muhsa Jesu pen tawh kiho lo hi thei lo ahih manin ah thu ngen hi. Khukdin in thu ngen hi. Ute tawte, Kha Siangtho in mangkaih nak leh khukdin a thu i nget ding hi. I mangkua sung buaina, i pawlpi sung buaina a om laitakin khukdin phot dih a thungetna pen Kha Siangtho tawh kidimna hi. Gospel i pai ing zong, Pasian na i sem ing zong, kei pen Pasian sap taktak ka hiam, Pasian i mi mah ka hiam, Pasian in tikni a tha bung nilh hiam, ka tetti panna Lai Siangtho koi lai hiam te sittel a khukdin a Pasian zia i et tak ciang Kha Siangtho tawh kidimna hi in ah, tua Kha Siangtho tawh kidimna om lopi in ah na i sa bang hong keu ngaungau, hong keu ngaungau ing hi. Thu ngen hi ci. Stephen in thu ngensak hi. Kha Siangtho tawh kidim ni na meihte sungah khukdin a kiniamkhiat a thungetna dong pai. Thu ngen hi ngiam. Thunget loin Pasian tawh kiho theihna lampi om lo hi. A zomah, Topa aw, amaute mawhna, hih mawhna amaute tawh na suan kei in. Amah suang tawh a dengte mawhna maisak nang Topa tawh ngen ahi. Kha Siangtho tawh kidimna in ah mite tungah mawh maisakna piakna hi. Halleluiah. Mite tungah mawhna susuan ding hi loin, inn sungah i vai tuamtuamte sem pawh nang hi tei, nang hi tei ci ding hi loin, nupa kal zong tu bangmah hi. Nupa kal zong vai khat om ciangah nang hang ahi ve, nang hang i ti bel hi sei lo. Kha Siangtho makaihna sungah nungta i hih leh a khialpa kei hi ing i cih seih ciangin ah Kha Siangtho nasepna hong kipan ing hi. Kei a khial hi. Khut inin amaute mawhna amaute suan kei in aw, Topa maisak in aw, a ngalte ngah thu ngetsak zo a hang a Kha Siangtho hangin. Amen. Kha Siangtho tawh i kidim teh mihingte nuntakna sungah hong piangkhengte sungah a om hiam cih leh mite tungah mawh suan lo in, mite tungah mawh suan lohna in ah Kha Siangtho kidimna hi. Kha Siangtho deih pen hi, ci-in i phawk dei hang. Ci-in ah nakpi takin a kiko zawh ciangin a si hi. Nakpi takin a Pasian zakin kiko hi ci. Amah a si ing hi ta, suangtum tua denglumte lak mai-ah Topa kei suaktasak in, ci-in thu ngen lo. Aman a muhsa Jesu teltak a muh, Kha Siangtho i tawh a kidim ciang Jesu teltak a muh pen aman tha dim leitak ciangah tu Jesu kiang tung nuam lei hi ta hi. Phamawh sa nawn lo. Hih leitung pen a langpang a bang aman phawk a nei nawn lo. Nakpi takin thu ngen hi ci lele. Nakpi takin, nakpi takin Pasian tawh kiho in Pasian mah awng hi ci. Ute naute, tuni in ah Kha Siangtho tawh kidimna in ah vangliatna maimai zong hi o, thahatna maimai zong hi o. Jesu teltak a i muh toto seihna, Jesu zia hoih tak a i muh toto seihna. I nuntakna kei hi lo, ahi lam i tel sinsin tak ciangin i nuntakna hong nuam mahmah. Kei hi lo, hong leipa khat om hi. Jesu in a sisan tawh hong lei, a pumpi kibalzahna hong lei khit kha nuntakna pen a man nei hi ci i telna. Hong langpan hong ngai lo pawlkhat mi om se hi. Tu tengin ah mawh sutsak a, mite mawhna i piak zawh theihna pen Kha Siangtho tawh kidimna hi. Kha Siangtho tuni mimal khat tek hong mai, thang din ta hen. I pawlpi mawhna a maisakte hi hang. Halleluiah. I nuntakna a maisak lam, a tetteh lam hi lo zaw in maw. Tunun tuni in ah leiba tawh zang pen pia zo lo hi ci, diali sung na at sangin ah at lo le ding. Maw, i diali sung peuhmah mite in ah tubang, tubang, tubang cih lamdang at lo in ah, tu-in ka piakhia ding hi, kamciamna veve at ding hi ci. Tua manin ah a zomah khukdin a thu ngen hi, ka khang la tai, khukdin a. Haksatna lianpi na tuak lai-in khukdin in thu ngen. Zani ka soi bangin zin hong tung, an nek ngom lo, kilui khin le a beng hi ta. Topa in khukdinsak in thu ngensak hi. Topa hoihna nak takpi in mu ka hih man ka lung a dam. Zangkong ka sangkah laitakin ah ka lawmnute bek innkuante nusia khin ka hih manin ah an tak haksa mai ci. Ka omna munah nipi khat tung thu ngen in ah dangka 500, Isaiah 65 tung sial in ah dangka 500 tua nipi sung pia in thu ngen. Ka omna um tuam in ah party ka hih man siate in lum khat hong pia in ah thu ngen, kuaman hopih sei lo, thu ngen cip. Topa in hopih in ah a hun khat teh ka kikhop leh ciang dangka 500 mun khat pan hong kipia hi. Kua hiam tu dong sei nai lo. Dangka 500 sak lo hiam. Hong 500 sak. Ute naute, na lungsim a nat mah laitakin khukdin o, thu ngen le an lang zaw. Tua piahtana pi khat pen na sisan a, i satang a i phi sawm sang maw. Khukdin ziau le cin maw, Kha Siangtho pen daina mah hi na, Kha Siangtho hong don takte manlang maw mah. Amen, amen. Ei ngaihsut dang manlang lo ute naute, tu-in ka it ka tate hong hilh ing tua. Hong pulak ing, teci ka pan kawmin maw. Tua manin ah tuni in ah Kha Siangtho tawh kidim. Mawtaw pen a hoih mah hang, datsi om kei le pai sei lo hi maw. Ai na. Mihing pen i satang lian peng bangin ah, i inn hong, i biakinn hong lian peng bangin, i khuai hi mah hoih mah. I sungah kha na hong nelsak lo le bel hong nungta lo mai. Tua man tuni in ah Paul in ah Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Pasian lungdamsakin Kha Siangtho tawh kidimin om un, a ci tak ciangin Stephen nuntakna ka phawk a. Aman Kha Siangtho tawh kidim hi, kidim ciang vantung lam en to. Ute naute, na nuntakna uh Kha Siangtho tawh kidimna in a phattuamna ahi a, Jesu bek mah tungah kingak ngamna. Mite mawhna tepteh lo a maisak theihna. Ka nuntakna kei hi lo ei Topa, nang hi ei cih kitelna sungah i tapidaw nuntakna pen cing hi, tua pen cing hi. Nakpi in kiko hi ci. Pasian mai-ah i pa ahih lam i tel nak leh nakpi a kiko hi lel hi. Nakpi a kipulak hi lel hi. Nakpi a i nuntakna kipulak hi a, Topa a man si pen mu nginge a manin a vanglian Pasian hehpihna tokhomna ah a ding Jesu a ding mu ahih man a man muang leh i man, aw Jesu, aw Jesu a ci ahi ve tuni. Tuni ni lai-ah American kumpipa in hih biakinn mu nuam in pai peuhmah leh ka lai, ka lai awng ngeingai na. Tua bang man Stephen kha tawh na kidim tak ciang vantung a om Jesu i pahtawina mu ahih manin a kiang a tuni ngaklah het lo ahi, ngaklah mahmah lel ahi. Tunin leitung bei in a lau daldal. Jesu a vei nihna hong pai hong a lau pipiante piangthak lo hi lel ahi. Piangthak taktak kha tawh i kidim nak leh Jesu tawh i kimuh ing pen teling a ngah tu pen ngaklah cihtakah kingaklah. Ka pianthak tung lai in ko 72 kum hawngin sing zong phamawh sase lo maw. I omna peuh Pasian thu kikum hi mai. Tun ci laite tu bangmah om nawn mel lo in ah, panih khungkhawm company bang hi paih phot del maw, na naitha bang zah hi phot del ahi. Jesu in mun luah taktak nawn lo. He, tu pian vive. A zia khat mai. Ka bil cing lo cih pian vive. Topan ka bil hong cingsak hi cih i ngai ve, tet cih i pan ing te maw. Topan thu ka ngen a ka bil hong cingsak hi cih lamah i pai ing in ah, ka bil cing kei vaw ci sapa lian. A bil cin nang a ama i ni khat tha bek bek mah, i nai tha bek muang i ci maw. Tu dan ang papai ve. Ang tute i khup ah Pasian vangliatna. Stephen in ah a nungah a dedengte mu nawn lo in ah, a vanglian tawh a muh tak ciang tu a mungah a dedengte i nuntakna pen thu ngetsak si. Halleluiah. Tuate sempoh, tua leitungah haksatna te sempoh khengan na paiseih nangin, leitungah net a lian pen ah Pasian hong nutsiat, hun nunung hong nutsiat, Kha Siangtho tawh kizomin Kha Siangtho sungah nuamsa ing hi. Halleluiah. Tua hi leh i tang, i van hong tangzang mah, tute sungah i letnetpi ing a hiam cih leh, innte ka zaw i kamtuam pauna tawh thu ngen in. Kamtuam tawh thu ngen. Na sin un. A sin sang tampi tak hi ta uh cih. Ang kul nai pha lo a ci na om leh hong sin un. Siapa kiang dong un. Kamtuam pauna, i phattuamna. Hawte nung un ko lak bangah khangno tentan kipian a, a siama nun, siama nu en full te hi na, kamtuam pauna sin e. A yang inn lam hong tun leh ciangah siate pawl hen kamtuam pauna Lai Siangtho man lo hi hong te mi sang na bang te laka a lawmte laka na sosoi e. Tuten a pate dong koi pa siaten khat in tuti khat in peuhmah e, buai em em na piang sa mah. Ute naute Lai Siangtho tawh kingang hiam? Lai Siangtho tawh kingang hiam? Lai Siangtho, Kha Siangtho kidimin om un ci. Pentecost le kha a kibuak laitakin ah a kilangkhehnate a kitil a khat tak ciang kamtuam pauna a kilangkheh se a lamdangna. Tua kamtuam pauna leitung mite nang tel lo hi, en nang i pa bang kitel lo hi. A yang Pasian in a telna in kha in ah Pasian kiang hong pulak sak hi. A nuam a mai ve. Amen, amen. Nop cih ta nuam hi lo maw tu. Nai 5 bang thu a ngen ing ten, Topa, Topa na cih na si na tha pau ta zo ngei bel lo ing. Ang kha tawh ngen. Kua lam ah hi kawm ka khen pai leng zo het lo, tai lo bel lo, tai lam zong pai zo lo. Mawtaw dam ci kizon i pai ciang a kitung zo pai. Tua manin ah tuni i haksatna, i nuntakna haksate sempoh Topa Kha Siangtho tawh tonkhawm in i pawlpi lamto ni, Topan lamto ta hen. Kha Siangtho kimakaihsak nuntakna Topan i pia kei ta hen. Hong piaksa in a kiangah hong sa hi. Aw lungdam se maw Kha Siangtho. Jesu aw lungdam se maw. Nong piak Kha Siangtho hangin kei ka nungta ing hi ci-in ah thu ngen in tuni in ah thu ngen in ki-ap ta. I biakpiak i ding. Ka zong sa nawn lo. Ka nuntakna ka haksat ciangin ka si ka sa ka muang kha vai ka hawm mang zel. Ahi zongin Topa tuni in Topa Kha Siangtho hong pai khin zo a, Topa ka suannak ka muannak le ka panzang hi. Topa a deisate ka tawl zel hi. Topa tuni in hong damsakpa nangmah na hi a, hong damsakpa hong nei khin ka hih manin ka nuam hi. Nong damsak tak ciangin ngimna lianpi tawh kei tungah na hong sem na hih man ka nuam hi. Ci un. Pa aw ci un, Pa aw ci un. Kha Siangtho tawh thu ngen ing hiang, thu ngen un, thu ngen un. Kamtuam tawh thu ngen un. A ngah nuamte zia khuk ding thu ngen un. Kamtuam tawh thu na ngen masiah na kammal in ah, na kammal vanglian nei lo ing hi. Thau na kinilh masiah Pasian tetti na pang ing a, a bun zo ngei lo ing. Halleluiah, vanglianpa Pasian, hih la na mite sungah na vantai tui kai ta hen. Na vantung nopna hong tung ta hen. Na vantung dikna hong tung ta hen. Na Kha Siangtho makaihna, na Kha Siangtho huih hong nungkiksak ta in. Hih revival pawlpi, ei pawlpi, Bowling Green in na thupa hong ta in. Topa nong piang hi. Topa Kha Siangtho ei teng luah khin to ta hi. Oi, vantung bang, vanglianpa Pasian, hehpihna thupha hong tungsak in, na dikna tawh hong tuamsak ta hi. Hih lai-ah om numei naupangte pan kipan mimal khat takin ah Topa, nangma kha sung panin ah nuntakna ciktui dawnin, a nungta Pasian in kote hong en inla, ka nuntakna uh kei uh hi lo lam, Topa, midangte ihmawhnate a cian tei loin a maisak zozo kei nangun Kha Siangtho kisam hi ci-in thu hong ngen na tate hong donpih ta in, thadah hong honsak ta in. Halleluiah, halleluiah, glory ka sa, glory ka sa. Glory ka sa. Vanglianpa Pasian, hih na pawlpi na Kha Siangtho makaih ta in. Nangma sungah na tate hong lunggimsak ta in. Hong tawldamsak ta in. Na hoihna tawh hong tuamsak ta in. Oh, hun nunung Kha Siangtho nasepna sungah kote hong lutsak inla, huih bangin hong nung inla, a keute hong nungtasak ta in. Thahat lote hong thahatsak in Kha Siangtho aw. Tuni hih revival AG pawlpi sungah hong tam inla, hong leng lai inla, inn kimah cidamna hong piangsak inla, inn kimah bilte a pia zosak in Kha Siangtho na vangliatna tawh na tate sepna bawlna tekte tungah thupha hong hisak ta in. A zat khakna kammalte lungdam in, ka pulak khak kammalte tungah lungdam in. Topa Jesu min tawh kiam in thu ngen ing Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa nang. Halleluiah. Nakpi takin manpha mahmah Pasian in ama kammal panin ah thu le late, thuman thutakte Topa in hong kilangkhiasak. Khat veivei pulpit tung i tun takte thugen hong kilaih thei mah hi. Ina tua pen Topa nasepna, Pasian Kha Siangtho nasepna hi. Halleluiah. Lungdam mahmah hi a ngei guai mi tum teng kah to dih uh. Khat vei Topa min phatna zai ziahziah lai dih ni, khat vei lai. Ina Pasian nasepna pen Lai Siangtho sungah Topa Jesu a sih ding takte a nungzuite sawl ina, note na vahkhia unla Jerusalem khua kipan leimong dong ka teci na hi uh hi ci pong napi in a vahkhiat ding uh Topa Jesu in phal lo hi. Kum 3 sung sitset Jesu tawh a kikhawlte nangawn Jesu in muang lo lai hi. Ka va pai dih, kei ka, tua na ngak un, Jerusalem khua na ngak un. Kha Siangtho hong kumsuk khit takte vang le na ngah ding uh a, tu takte va pai, va kal suan khia un cin. Tu laitakin ah i tam zong pawlpi tam meimai a i tawm phial ahi zongin Pasian Kha Siangtho i ompih lohna a om kei a leh leitungah bangmah a sung, a nungta tawntung Pasian nasepna hi thei lo hi. Tua mah bangin ah Jesu in a vaikhak takte Jesu in sawl napi in amau paikhasak lo hi. Jerusalem khua ngaksak ahih manin Pentecost ni a kici, ni 50 cin ni, tua pen Pentecost ni ci-in ah, tua ni 10, an palpawi ni 50 cin ni lian tawh kituakin Pasian Kha Siangtho vantung panin lei neute, Sawltak lian 2 a neu 4 sungah, kam bang ia, lei neute tawh kikhen in, no, amaute tungah tunsuk khit tak ciangin amaute in kam a tuam a tuamin a pau hi a cih om mah bangin Pasian nasepna tua bangin a Topa nasepna hong lut takteh Peter zu hong ding khan, tuni zingsang nai 9 ahih manin kuamah zu ne a zukham kuamah om peuhmah lo hi. Kei zu ne zukham hong nungsak vua le zingsang nai 9 in zu dahte ngeina. Min zu ne lo hi. No nei vua le na ut hun un na nek hong zingsang nai 9 zu ne kuamah om lo hi ci-in ah deihtakin Topa min tawh gupkhiatna thu hong tangko le tua lai mun santak a mihing 3000 hong piangthak hi. Jesu in kum 3 sung Topa na a sepna, a Pasian, a Pa Pasian na a sepna mihing 3000 piangthak lo hi. Ahi zongin Pasian Kha Siangtho tawh hong kidim takteh mihing 3000 Topa in pianthakna Peter zu tungtawn pan hong piang hi. Tua manin ei Pasian nasem dingte, thu-um mite, pawlpi upate, WM-te ahi zongin khangnote, siate, kuamahte Topa Kha Siangtho tawh i kidem ding, i kidem ngeingei kei leh thuak zo ngei lo ding hi a. Natna i neih teng thuak zo lo ding, haksatna na mai hong tuak leng thuak zo lo ding, na lung kiziauziau lel ding hi. Tua manin Topa Kha Siangtho tun kitoh kul le kitangsam sa ahih manin eite sungah tua Kha Siangtho a nei nai lo om khak lai zong ei mahmah kitelin ah Topa aw ci-in ah thu ngen ngiat ding hi hang. Tua pen Pasian nasepna Topan hong tungsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin online pan a en khempeuhte zong a nei nai lo kha nam vua leh Topa Kha Siangtho aw, nangmah ka sungah hong luah in ci-in thu ngen ngiat un ci-in ah Jesu min tawh hong gen nuam hi ing ei. Halleluiah. Carmel Mual ah i sa ding sia. Carmel Mual ah Pasian gualzawhnate mu dingin Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Carmel Mual ah Pasian gualzawhnate mu dingin hong pai mite Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu dingin Carmel Mual ah Topa thupha hong pia hen. Sa un, halleluiah la sa un. Carmel Pasian mite gualzawhna, sangpen Topa gualzawhna hangin na lungdam leh nuam un, halleluiah, halleluiah. Kha khanlawhna, kha khanlawhna mei bangin hong gingin Topa, Kha Siangtho aw, hih munah kong muak uh hi. Ko adingin na lamdang le na vangliatnate hong muhsak in, na thupha kong muak uh hi. Sa un, halleluiah la sa un. Carmel Pasian mite gualzawhna, sangpen Topa gualzawhna hangin na lungdam. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa ading, Topa ading hun kilenin na sem khawm ciat in, na sem thei bang Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu dingin Topa gamtaina ding pan, na dingin pan ciat pen hi. Halleluiah, sa un, sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sangpen Topa gualzawhna hangin na lungdam leh nuam un, halleluiah, halleluiah. Topa ding hun kilenin, Topa ding hun kilenin na sem khawm pen hi. Na sem thei bang Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu dingin Topa gamzaina dingin pang ciat pen hi. Oh, halleluiah, sa un. Ya la sa un, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hey, ya, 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 say, la, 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 say, la, say, la, say, la, say, la. Oh, I say, la, say, la, say, la, say, la, say, la, say. Hey, la, say, la, la, say, la, say, la, say, la, say, la, say. Oh, hey, hey, la, say, say, la, say, la, say, la, say, la, say, say, say. Oh, ra, ra, la, ra, say, say. Hey, I say, ra, say, ra, say, ra, say, ra, say, ra, say, ra, say, la, ra, ra. Hey, hey, ha. Hallelujah, say, ra, say, ra, say, say, ra, say, ra, say. Hey, ha. Hey, ya, say, ra, say, ra, say, ra, ra, say, ra, say, ra, say, ra, say, ra, say, ra. Hey, hey, da, say, da, say, da, say, da, say, da, la. Oh, hi. Hey, ha. Hallelujah, say, da, say, da, say, da, say, da, say, da. Hey, I say, da, say, da, say. Oh, hey, ha, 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 ha. Hey, I say, da, say, da, say, da, say, da, say, da. Hey, I say, da, say, di, da, da, say, da, say. hong koih un. A sang penpen munah nangin siampi lian penpen pa hong koih un. Na khempeuh sangsang zaw, na khephung zuanin nang kong bia ding uh. Khuate lamto i mite sin om bawh in Topa aw, cin khat vei Topa phat khawm lai ding hi. Halleluiah. A sang penpen munah nangin siampi lian penpen pa nong koih un. Na khempeuh sangsang zaw, na khephung zuanin nang kong bia ding uh hi. Jesu in Topa hi. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khuk khempeuh khukdin hi. Lei khempeuh in man hi. Jesu in Topa. I Topa hoih ngaungau khat vei phat lai ni. Jesu in Topa hi. Jesu in, Halleluiah, Topa hi. Halleluiah. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khuk khempeuh khukdin in, lei khempeuh in man hi. Jesu in Topa hi. Ei kimangngilh bawl phot ding, i Topa liansak ni. I Topa liansak ni. Amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot ding, i Topa liansak ni. Amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot ding, i Topa liansak ngaungau ding ni. Halleluiah. Nang le nang kimangngilh lel in, nang le nang ken bangmah hi thei keng cin Topa, i Pasian lamto ding ni. Halleluiah. Oh, bia ciat ni. Jesu Khazih. Jesu in Topa hi. Jesu in Halleluiah, Topa hi. Halleluiah. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khuk khempeuh khukdin hi. Lei khempeuh in man. Jesu in Topa hi. Halleluiah. Jesu in Topa hi. Ei kimangngilh bawl phot ding, i Topa liansak ni. Amah bia ni. Topa i liansak nak leh Topa na hong sem ding hi, eite sungah. Pasian liansak leng Pasian na sem thei pan hi. Amah lian den i Pasian hi. Amah hoih Pasian hi. Amah lungguai Pasian hi. A lungnem Pasian hi. A hau Pasian hi. A pil Pasian hi. A gualzo Pasian hi. Sakkolte le lengte galdo nading a paisan napi in gualzawhna in ah Topa hi ci hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa liansak ni, amah bia ni. Oh, bia sian ni. Sia Kap Ong Kato benediction pia. A vanglian i Pa Pasian hehpihna thupha ahi hang. Ei teng tankhia sisan manpha hong pia, hong ngumkhia i Topa Jesu hong upkhiatna thupha. Tuni dong ciangin Pa Pasian hoihna le Jesu ngualzawhna thuphate eite lakah hong pulak, hong makaih den, lam hong lak tawntung Huhpa Kha Siangtho makaihsehna thupha in hih lai-ah tuni in kikhawm teng le kikhawm thei lo hih AG pawlpi mimal khat tekte tungah Kha Siangtho nasepna, Topa hong itna, Pa Pasian hong itna, Jesu hong khenna thupha tu le tawntungin ah sun nitak bangin tang den ta hen. Amen. Halleluiah.